Tasaɛet attan d 9:03 dqayeq di Radio Tiziri. Imsefliden d temseflidin anda ma tellam, azul yark fell-awen. Ad tḥessisem i Radio Tiziri s ttawil n l'internet www.radio-du6tiziri.com. Yid-wen akka alamma d 10. Ḍemɛeɣ ad nesɛeddi lweqt ilhan yid-wen. Di tezlit-agi ad nuɣal ɣer tikli i lḥan di Tizi Wezzu akked Bgayet, Iqbayliyen. Ad nemmeslay ɣef Yennayer. Kenwi dɣa ma tebɣam ad d-temmeslayem yid-neɣ, tzemrem akka ad aɣ-d-tessiwlem s ttawil n tilifun 0 753 09 51 19. Tin d-icebbḥen tadwilt s ttawil n tilifun, ad aɣ-d-ifken kra isallen. Weltma-tneɣ Faḍila. Qqimet-d ihi yid-neɣ akka alamma d 10. Tizlit tamezwarut n tmeddit-a ad tili sɣur Zdak Mulud. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif uburekku. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif uburekku. Anta ur nesɛedda, anta deg ur nedda, anta ur daɣ nesru. Abruri lehwa, mi tɛedda ccetwa d tafsut ay afrux. Zelzez iman-ik, ali deg igenwan ruḥ. Lqid uḍar-ik, rẓ-it ur s-ttcuḥ. Affug d iferr-ik, ifer d afud-ik, a lbaz amecṭuḥ. Mi yerked ṭṭir-ik, serreḥ i taɣect-ik, tecnuḍ ay afrux. Izeǧǧigen fsan tamurt d amur-ik. Tiregwa n waman sebzeg-t i yirs-ik. Lxux d ṛṛemman, cilmum d ṛṛiḥan, ad tgeḍ lɛecc-ik. Mi k-iban wemkan, kullec ad aɣ-iban, lgerz ay afrux. Wis ma ara tcennuḍ ma yezha wul-ik. Imma ara tettruḍ ma d ccna i d imeṭṭi-k. Kker ma tedduḍ, d acu ara ternuḍ, kečč terǧa tlelli-k. Lhemm ad tettuḍ, xas ad as-tecfuḍ, yetɛedda afrux. Srifeg tiɣaltin lexlawi ɣeẓran. Ruḥ akkin akkin di laman wuḍman. Beɛd i temkeḥlin, ad teffeɣ tin yundin deg zzman iberdan. Akked yir tismin, d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Badi-ten kuḥlin, ttqerracin yiwen ddin deg ttamen iberdan. Akked yir tismin, d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Badi-ten kuḥlin, d tid akk yundin deg ttamen iberdan. Akked yir tismin, d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Ḥemmleɣ-k ay afrux. Zeddak Mulud imi nesla di Radio Tiziri, srid syaki si Montreuil, dans le 93. 0 753 0 951 19, d waki d nnumru-nneɣ n tilifun. Ad nruḥ tura kan ɣer, bla leɛḍil, ɣer Toulouse, ad nemmagret weltma-tneɣ Faḍila. Azul. Azul fell-ak a Dda Lḥamid, azul akk imsefliden iqbayliyen, imaziɣen, anda ma llan, rebɛa tɣemmar n ddunit. Akked widak daɣen i yellan mačči d imaziɣen. Imi d yennayer, ad d-iniɣ yennayer ameggaz, yal yiwen, yal yiwet, voilà, a Dda Lḥamid. Tanemmirt. Alors, Faḍila, donc, ad nemmeslay, bien sûr, temmeslayeḍ-d akka ɣef yennayer. Yennayer, ulac axxam, ahat, ur nexdim ara akka tameɣra-agi n yennayer. Ne serait-ce que ad ssewwen seksu tameddit-nni akked uyaziḍ, ɣas ur d-mmeslayen ara ɣef umezruy n yennayer, mais c'est un fait. D ṣṣeḥ. Nekkni deg At Yiraten, a Dda Lḥamid, ṭṭɛam, neqqar-as ṭṭɛam neɣ seksu, s llubya n Leqbayel. Seksu, seksu. Yenna-yak yiwen, ṣḥab Larebɛa, imi sɛeddiɣ sslam d ameqqran, yenna-d, neṭṭef di teqbaylit akken iwata, sauf seksu-agi kan, ur ẓriɣ ara acimi s-neqqar ṭṭɛam. Axaṭer ncerrek-it akked wiyaḍ. Acu nekkni, la spécialité-nneɣ d llubya n Leqbayel. Seksu s llubya n Leqbayel i yennayer. Ma yella uyaziḍ neɣ ulac, si kif kif, acku llubya n Leqbayel ad tili axaṭer tfetti. Llubya n Leqbayel tfetti, akked lesfelǧ. Lesfelǧ daɣen axaṭer yettali, ad yali sseɛd akk Iqbayliyen, Imaziɣen, anda ma llan. Tanemmirt. Alors, tella-d, akken i d-nniɣ aussi, tella-d tikli di Tizi Uzzu yakk di Bgayet. Tesɛiḍ aqila kra inebgawen ad d-iɛeddin ticki, mais awal-im kan, kemm i yetban ahat isallen n tmurt n Leqbayel. Netbeɛ s telqay, a Dda Lḥamid, tamsalt-agi neɣ tikli-agi i yeḍran d tikkelt tis rebɛa ad teḍru daɣen tikli-agi n yennayer, tikli ɣur i d-yessawel ufran iman n Yeqbayliyen, neɣ ayen umi qqaren le MAK, ɣef uqerruy-is Mass Buɛziz Ayt Cebib, umi nessawel s tfaqla akka ciṭuḥ. Nniɣ-ak, d igiman n lɣaci i d-igugin ɣer temdint n Tizi Uzzu neɣ ɣer temdint n Bgayet. Neɣ nezmer ad nini d luluf, luluf n yemdanen, i mkul taddart, i mkul tama, di Tizi Uzzu neɣ di Bgayet, ṣubben-d akk ar Tizi, ṣubben-d akk ar Bgayet, ar Buji, i bac ad xedmen tikli-agi tameqqrant, acku sɛan aṭas iɛewwiqen uqbel ad ṣubben ar Tizi Uzzu. Aṭas, aṭas les sections i yettwaḥebsen di yal tamaḍt di tmurt n Leqbayel, ladɣa deg Iwaḍiyen, sḥebsen iserdasen n lḥukuma neɣ la police n Lezzayer, sḥebsen lkiran i d-yusan seg Iwaḍiyen ar Tizi Uzzu, kksen-asen lekwaɣeḍ-nsen, dɣa ṣubben-d akken wɛan. Ma di Larebɛa n At Yiraten akked Micli, yella yiwen le cortège akkenni, lbak n Larebɛa akked lbak Micli, dduklen, ttwaḥebsen di la brigade n At Yiraten, anda i sen-kksen lekwaɣeḍ-nsen, vérifiyen-ten, vérifiyen akk widak i d-yusan akk yid-sen, serrḥen-asen-d. Sakin serrḥen-asen-d, ṣubben-d ar Tizi Uzzu. Nniɣ-ak di Tizi Uzzu, ɣef 11 i tebda tikli. Uqbel ad tebdu tikli-agi-ni, yella usali annay aqbayli di tesdawit Dda Lmulud At Mɛemmer, neɣ tasdawit Lḥesnawa, di Tizi Uzzu, zdat temkarḍit tameqqrant, anda i d-sbedden annay aqbayli. Syin ɣer-s ruḥen s tuget, tuget n lɣaci, ɣef uqerru-s Mass Buɛziz, Mass Ɛezzam, Mass, aṭas, aṭas, aṭas n yiqerra n lbak i yellan di tikli-agi, akked aṭas n lɣaci, d igerdan, ilmeẓyen, tilmeẓyin, nwala même les supporters n JSK, Dda Lḥamid, ɣef uqerru-nsen Mass Lyas Izri, le comité de sauvegarde de la JSK, llan daɣen aṭas isdawiyen, aṭas inaẓuren, Aṭas inaẓuren i nwala, am Saɛid Kessas, Ɛmer Kulumbu, ar Tigra. Llan daɣen atmaten-nneɣ Imẓabiyen. Yella daɣen yiwen ugraw qqaren-as Amendil Awraɣ. A Dda Lḥamid, wagi d agraw n tlawin, tlawin tiqbayliyin. Isem-is Amendil Awraɣ, yecbeḥ. Akked daɣen aṭas, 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 aṭas n lɣaci, imɣaren, timɣarin, Allah ibarek, aṭas, aṭas yid-sen. Mi d-udreɣ imɣaren, a Dda Lḥamid, ttxemmimeɣ aṭas ɣef Nna Newwara, dɣa nettsellim fell-as. D taneɣmast tameqqrant n tmurt n Leqbayel. Ruḥen tikli-agi, ḥebsen ar tama l'hôpital n Tizi Uzzu, xedmen une minute de silence, kemmlen abrid armi d taɣennawt taqdimt, taɣiwant taqdimt, surfet-iyi, taɣiwant taqdimt, l'ancienne mairie n Tizi Uzzu. Dinna anda yefka-d awal Mass Buɛziz Ayt Cebbib d wiyaḍ, hedren-d ɣef iswi n tikli-agi-nni, ladɣa akken ad ḍelben ad d-serrḥen i Kamal Ddin Fexxar, akked tamsalt-agi tamaziɣt tunṣibt d aɣebbar s allen, akked aṭas n temsal nniḍen ɣef tmurt n Leqbayel akken ad tili d tilellit, u daɣen aṭas, aṭas n les slogans i yellan di tikli-agi, dɣa ṣṣḥab la JSK ttɛeggiḍen, JSK ad d-tuɣal i wat tmurt. U ttɛeggiḍen daɣen Ḥennaci dégage. Ma d arrac nniḍen ttɛeggiḍen aṭas, i ttɛeggiḍen pouvoir assassin, Kabylie indépendante, Ferḥat espoir de la Kabylie, bonne année la Kabylie, ulac ssmaḥ ulac, corriger l'histoire, ar Tigra. Kif kif tamsalt d tinna d yiwet, daɣen di Bgayet, a Dda Lḥamid, tebda tikli ɣef 11, si tesdawit Ɛebderreḥman Mira ar umraḥ n Saɛid Meqbel. Dinna anda daɣen kif kif, daɣen ttɛeggiḍen warrac, ttɛeggiḍen i la Kabylie indépendante, ttɛeggiḍen i Yennayer, bac ad tili tmurt n Leqbayel d tilellit. Ar Tigra, yella Mass Farid Ǧennadi, mi leḥqen ar umraḥ n Saɛid Meqbel, dinna uqbel déjà yella-d rassemblement l FFS. L FFS ruḥen, llan dinna uqbel, ruḥen, ǧǧan-d aposter ameqqran n Si Lḥusin. Winna ǧǧan-t-id dinna, d ayen igerrzen. Dɣa dinna Mass Farid Ǧennadi, i yellan ɣef uqerru n useqqamu asdawan n lMAK n Bgayet, iger-d tiɣri i warrac ɣef yiswi n tikli-agi daɣen ula d netta, akked acu teṭṭalab tmurt n Leqbayel. D ayen yessefraḥen, ahat, imi d-nnejmaɛen d luluf kan n Leqbayel i d-iṣubben ar Tizi Uzzu, iruḥen ar Bgayet, bac ad ḍelben izerfan-nsen, neɣ ad d-beggnen iman-nsen belli tamurt n Leqbayel mazal ur temmut ara. D ṣṣeḥ, ya Dda Lḥamid, aqcic meccuc. Ma arrac imecṭaḥ, nwala arrac imecṭaḥ, nwala aṭas n tlawin, d ayen yessefraḥen, ffɣent-d seg ledyar n Leqbayel, s ibernyas, irgazen ffɣen-d s ibernyas, d ayen yessefraḥen s waṭas. Aṭas, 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 Allah ibarek, aṭas yid-s. Alors, ad neǧǧ Faḍila ad nsel yiwet n tezlit, ahat aṭas n widak i yebɣan ad d-cerken, neɣ ad d-ɛeddin, bac ad ten-id-nesseqsi, nitni i yellan di tmurt. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ma, bien sûr, ad aɣ-ssurfen imsefliden-nneɣ ma tella-d akka un petit souci de technique, mais bon, j'espère pas. Akka gar-aneɣ 5 dqayeq, nezmer ad nsel i Mass Buɛziz Ayt Cebib. Yerbeḥ. Yerbeḥ, voilà, yerbeḥ. Ad nsel i yiwet n tezlit sɣur Maɛtub Lwennas, ad nuɣal juste après. Matoub Lwennas. Imi nesla di Radio Tiziri, akken i d awen-nniɣ, akken ur nettɛeṭṭil ara bessif f Mass Bouaziz Ayt Cbib, n'est-ce pas, a Faḍila? Donc, nruḥ srid akka si Montreuil ɣer tmurt n Leqbayel. Faḍila? Oui, a Dda Lḥamid, aql-i dagi. Azul fell-ak, a Mass Bouaziz. Azul a Faḍila, azul a Ḥamid, azul akid d wid i d-isellen i Radio Tiziri. Tanemmirt, Bouaziz. Alors, nebɣa kan ad k-nefk ahat, nekk ad ak-nefkeɣ sin isteqsiyen, ur ẓriɣ ara Faḍila. Nekkini bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-nni kan, l'annonce faite par le gouvernement sur l'officialisation de la langue berbère. D aɣebbar s allen, niɣ tumnem, niɣ amek yeɛni i ḥussen Iqbayliyen i yettidiren di tmurt n Leqbayel? Di tazwara, nekkni amennuɣ-nneɣ yeddem udem asertan, yuɣal d amennuɣ asertan politique. Tamsalt n usenṣeb n tmaziɣt, l'officialisation n tmaziɣt, yeǧǧa-tt ukud, yeǧǧa-tt lweqt. Ɣef wayagi, yella-d usenṣeb neɣ ulac, ar ɣur-neɣ kra ur yelli, imi ass-agi ayen nebɣa nekkni d tamenḍawt taqbaylit, une constitution kabyle, u tamenḍawt taqbaylit ur d-tettili ara ma ulac awanek aqbayli, ma ulac l'État kabyle. Ay d ayagi i nwala di tikli i iɛeddan di yennayer-agi iḍelli di Bgayet akked Tizi Wezzu, Tiqbayliyin d Iqbayliyen rran-d awal i teɣri, beggnen-d d akken lebɣi-nsen mačči d tamenḍawt-agi tazzayrit, neɣ la constitution algérienne, ayen ara d-tawi yid-s, ay bɣan tilelli, d la liberté, ay bɣan timunent, d l'indépendance, imi si degmi tebda tikli, ttsuɣun Kabylie indépendante, wa nẓer d akken iḍelli d igiman, d ilulufen i d-yenneɣlen ɣer temdint n Tizi Wezzu akked Bgayet, i wakken ad d-beggnen d akken amennuɣ-nsen d amennuɣ ɣef usbeddi n uwanek aqbayli n l'État kabyle. Yedda-d daɣen, a Mass Bouaziz, tessawlem i le RCD, tessawlem i le FFS, tessawlem akk i les forces politiques la Kabylie. Acu remarqueɣ belli ḥeḍren kan ṣṣḥab n JSK, f uqerru-nsen Mass Lyes Izri, la comité de sauvegarde de la JSK. Acu ad d-iniɣ ɣef Nekkni, yal tikkelt ideg ara d-nsiwel ɣer kra n tikli, nessawal-d i waɣlan aqbayli, i la nation kabyle. Aɣlan aqbayli mačči ala ineɣmasen n MAK i yellan deg-s, deg yakk tiqbayliyin d iqbayliyen, yakk ikabaren, yakk tuddsiwin, les organisations. Ɣef wayagi, nenna-d dakken tikli n yennayer d tikli n tegmat, tikli n tdukli, ɣas ma yella ikabaren, les partis politiques-agi, s wudem unṣib ur d-rrin ara awal i teɣri, nwala aṭas n imeɣnasen-nsen i d-yusan, ula d nutni ufan dakken ḥala abrid-agi n tlelli, abrid n uwanek aqbayli, l'État kabyle, i izemren ad yessufeɣ tamurt taqbaylit ɣer tafat. Llan wigad i d-yerran awal daɣ seg useqqamu n usellek n la JSK, le comité de sauvegarde de la JSK, f uqerru-nsen yella gma-tneɣ Lyes Izri, usan-d s waṭas. D acu ilaq ad nẓer di tazwara, mačči d JSK i d-yewwin, d taqbaylit. JSK terna-d sufella, imi win iḥemmlen taqbaylit ur yezmir ara ad yeǧǧ JSK ad tawi Butefliqa, neɣ ad tawi Ḥennaci i wigad i d aɣ-irekḍen. Ɣef wayagi timsal cuddent. Iḍelli ad iniɣ dakken tiɣri n timunent taqbaylit, l'indépendance de la Kabylie, tin yeddan aṭas, tezreɛ temɣi di yal tardast n wakal aqbayli. Daɣen, a Mass Bouaziz, nwala daɣen annay l'ECOS. Nwala daɣen. Yella-d wannay l'ECOS, tajmilt i d as-nerra i yimeɣnasen yettnaɣen di l'ECOS ɣef timunent n l'ECOS, imi ula d nitni, yal mi ara d-tili tikli ar ɣur-sen neɣ kra n ugraw, un rassemblement, refden-d annay aqbayli, drapeau kabyle, u refden-d daɣen tawlaft neɣ tafelwit, le poster n Umẓin Mhenni, mmi-s n Ferḥat Mhenni, i yenɣa le DRS deg useggas n 2004, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Est-ce que, Mass Bouaziz, est-ce que tḥusseḍ akka belli adabu n Lezzayer yugad tura, axaṭer simmal Iqbayliyen ttasen-d s waṭas, ahat f ayen yernuḍ i d-yessufeɣ akka ddiɛaya de la langue berbère officielle, yella waya neɣ xaṭi? Ayagi yella, imi ad nger kan tamawt d akken asenṣeb n tmaziɣt, l'officialisation i d-yusan s wudem n tkerkas n tkellax, ur d-yelli ara asmi i d-nsuɣ ulac lakul ma ulac tamaziɣt, tamurt n Leqbayel ad teḥbes lakul. Ula d akkenni, ulac d acu iwumi d-iserreḥ. Asmi yuzzlen idammen di tefsut taberkant, yenna-d kan tamaziɣt tutlayt taɣerfant, langue nationale, ur d-iserreḥ ara usenṣeb n tmaziɣt. Asmi iwala le MAK yuɣ akken iwata di tmurt n Iqbayliyen, yenwa belli ma yella i yella yefka-d tamaziɣt tunṣibt s wudem-agi n tkellax, n tkerkas, ad ikellex ɣef Teqbayliyin d Iqbayliyen, ur d-ggan ara irebbi i le MAK. Wayagi yenna-t-id Dda Ḥmed Uyeḥya s timmad-is, yenna-k aql-aɣ ad nessenṣeb tamaziɣt i wakken ad nḥareb ɣef tizdi taɣelnawt. Nous officialisons tamaziɣt pour préserver l'unité nationale. Ayagi yezzaken-d belli yugad le MAK i la yettnernayen ad yekkes tamurt n Leqbayel gar tuccar n Lezzayer i wakken ad yebnu awanek aqbayli, un État kabyle, d aylen d ilelli, d amzarug, un État kabyle libre et indépendant. Llan, Faḍila, aql tebɣiḍ ad s-tefkeḍ asteqsi, neɣ ad kemmleɣ kan deg wawal-iw. Llan aṭas, am keččini, ama aṭas n wiyaḍ i yettaṭṭafen l'intimidation qu'on appelle comme ça. I wacu-tt, bac ad ken-ssagden, ad ssagden Iqbayliyen, f ayen i ḥerṣen akka widak i yettḥaraben ɣef tmurt n Leqbayel? Iduba imesbaṭliyen, anda ma llan di ddunit, aqbel ad ɛeddin s ahedded ɣer les menaces, aqbel ad ɛeddin s adebbuz, kkaten amek ara yaɣen imeɣnasen neɣ les militants n tidet s tedrimt. Asmi walan nekni di le MAK, mačči d wigad ara yenzen, dɣa nnan-as ḥala aheggem i d-yeqqimen i wakken ad rren aḍar ɣer deffir. Netta di tidet teḍra amek i d-as-yenna Gandhi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-k di tazwara ad rren am akken ur telliḍ ara, syin d afella ad ttihiyen fell-ak, ad uɣalen ad d-refden ɣur-k adebbuz wakken ad k-rẓen, ɣer taggara d kečč yettnaɣen ɣef uzref, ɣef lḥeqq ara d-yekken nnig-sen. Daɣ nutni wwḍen-d ɣer tagini n udebbuz, ayagi yessakan-d belli qrib ad naweḍ ɣer yiswi-nneɣ. Ma twaliḍ adabu yerra-tt s adebbuz ɣer uheggem, ɣer les menaces, dagi yettban-d belli la yettergigi, yeḥtuta, ur yufi ara d acu ara yexdem i wakken ad yeḥbes tikli-nneɣ. D acu syagi ad farṣeɣ tagnit s Radio Tiziri i wakken ad iniɣ i wigad-agi i iḥekmen di Lezzayer, ulac win i izemren ad yeḥbes tikli-nneɣ, ulac win i izemren ad yerẓ tissas deg-neɣ, imi nekni d ayla-nneɣ i f la nettnaɣ, ulac wid aɣ-yernan, abrid nekni nejjer-it-id, ad nkemmel ɣer zdat alamma nessaweḍ tamurt taqbaylit s anda ur d-tettṣubbu. A Buɛziz, Mass Buɛziz, awal-ik n taggara, cukkeɣ ɣef yennayer i Imaziɣen, i Iqbayliyen anda ma llan. Neɣ mazal a Dda Lḥamid tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Ruḥ kan, mbeɛd ahat mazal lxir ar zdat, Buɛziz, bac ad k-id-nesteqsi. Ẓriɣ belli lweqt, voilà, yewweḍ lweqt-is. Awal n taggara, justement, ɣef yennayer-agi, amek i twalaḍ le moral de la Kabylie, amek i tella? Tikli si Ṣerban-i, am yennayer n tikkelt-a, aha, aql-aɣ nsemmeḍ. Fiken-ak tikkelt tis rebɛa neɣ d yennayer wis rebɛa telḥum akka i tuget di Tizi Uzzu. Acu twalaḍ deg wannect-agi, u tiɣri-inek i yennayer i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin? Di tazwara tasmekti kan, zik yennayer ulac acu d-yettilin deg-s, yettili-d kan seg usudu uyaziḍ. Seg useggas n 2009, le MAK yenna-d dakken yennayer imi d win i icudden s amezruy-nneɣ, d win i icudden ɣer trellat, ɣer la victoire n ugellid Cacnaq, ilaq ad yili daɣ d azamul n umennuɣ, un symbole de combat, i wakken aɣref aqbayli ad ikemmel amennuɣ-is ɣef tlelli-ines. D akka, si 2009 alamma d ass-agi, yal mi ara d-yas yennayer, nekkni nessemsay-it-id s tikli di Bgayet, di Tizi Wezzu, i wakken ad d-nini d akken aɣref aqbayli ibedd, yezdi lqedd, mačči d win ara yecnun i uzaglu. Tidet, asmi d-yebda yennayer, drus i d-yettasen, d acu, iseggasen-agi ineggura, ladɣa si 2014, d 2015, d 2016-agi, nwala belli yennayer nessaweḍ ad t-nerr am 20 di yebrir. Tikkelt-agi, d igiman i d-yenneɣlen, c'est des milliers, des milliers d-yenneɣlen, tikliwin ḍrant-d di tegmat, di tdukli, d tameɣra n tlelli, u yerna nwala belli nessakken-d i wiyaḍ belli nekkni d aɣref n tɣerma, c'est un peuple civilisé, agad i yebɣan ad aɣ-ssimsen, nefka-yasen tamsirt, une leçon n tiɣermi neɣ du civisme, imi nelḥa mebla ma llan ibulisen ara yetteddun tikuryas dinna, nekkni gar igenni la circulation, ulac kra n tuccḍa, kulci iɛedda di talwit, u nessakken-d i tikkelt nniḍen, ayen i d-yellan ar tikkelt-agi d abeddel, d akken ma yella zik di tikliwin nettɛeggiḍ, corrigez l'histoire, l'Algérie n'est pas arabe, ad dagi lɣaci ɛeggḍen, corrigez l'histoire, la Kabylie n'est pas arabe. Ma yella yella zik ttɛeggiḍen tamaziɣt yella yakk d Kabylie autonome, abrid-agi ɛeggḍen i merra Kabylie indépendante, tizegni tebda tikli alarmi tekfa. Ɣef wayagi, ad as-iniɣ i uɣref aqbayli, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, i d-tbeggneḍ belli kečč d aɣref n tlelli, d aɣref anifi, d aɣref ur nqebbel ara tudert ddaw uḍar, iban kan ḥala aggad ara tawḍeḍ ɣer tlelli, imi tbeggseḍ-d s tirrugza d tissas, tissas i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ. Ad ferṣeɣ tagnit i wakken ad iniɣ aseggas ameggaz i yal taqbaylit, i yal aqbayli, i yal amaziɣ, i yal tamaziɣt. Ssarameɣ-awen i merra. Tanemmirt a Buɛziz. Juste, tella waqila tikli i la d-tessewjadem i mois de janvier-agi, neɣ xaṭi? Ɣer taggara n waggur-agi, ass 29 di yennayer di janvier, d aseqqamu n usellek n la JSK, le comité de sauvegarde de la JSK, ara d-yeffɣen ɣer ubrid ad yelḥu, wakken ad d-tettwakkes JSK gar tuccar n Ḥennaci akked udabu-agi amesbaṭli. Aṭas i iɛerḍen i wakken ad sluɣen tamda gar-aɣ yid-sen, snulfan-d ayen ur nelli, belli aql-aɣ yella-d iɣisi n way gar-aneɣ. Tikli-agi i iɛeddan nessakken-d belli ḥala tagmat, ḥala taqbaylit i ɣ-yesduklen akked useqqamu-agi, d imi d-nessawel di tikli-agi n yennayer, u ad d-nessawel ass-agi-ni i teqbayliyin d yeqbayliyen, akken ad d-asen ɣer Tizi Uzzu ass n 27 di yennayer, 27 janvier, ad nelḥu afus deg ufus, ad nerr JSK i teqbaylit. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, a Buɛziz. Ad ǧǧeɣ-awen talwit, iḍ ameggaz, aseggas ameggaz, aseggas n tlelli d telwit i yal yiwen, i yal yiwet. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Mass Aselway. Tanemmirt. Tanemmirt. Ǧǧeɣ-awen talwit, tanemmirt i Radio Tizi. Ruḥ di lehna. Ay arrac-nneɣ, tamurt-agi-nneɣ, Bujmaɛ Agraw, mi d-nesla di Radio Tiziri, ad nuɣal-d ama d Toulouse, llan kra isallen ahat ad aɣ-d-tefk Massa Faḍila. Yella waya. Yella waya. Ttḥessisen neɣ di Skype, atan aɣ-d-qqaren akk Yennayer ameggaz aseɛdi. Nadiya, Saɛid, akked Muḥend, Micli. Atan aɣ-d-qqaren irkelli Yennayer. Bien sûr, chacun a sa façon de le dire, mais donc Yennayer ameggaz, akked daɣen des messages daɣen la radio di Facebook. Aṭas yid-sen daɣen aseggas ameggaz, ad sen-nini yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Akka kemmil ttḥessiset. D'accord, ur ttembiwil ara aṭas, Faḍila, parce que d am igezzem wawal, mačči sɣur-neɣ, mais sɣur-m dinna. Alors, voilà. Ok, ad ǧǧeɣ. Oui. Yugi yebɣa ad d-yessiwel Dda Lḥamdi. Voilà, donc widak i yebɣan ad aɣ-d-siwlen, 0 753 09 51 19, yid-wen akka mazal lweqt yettazzal. Iruḥ, mi attan mazal-aɣ-d quand même 20 dqayeq. Voilà, 0 753 09 51 19, yid-wen akka alamma d 10. Ḍemɛeɣ tesɛeddayem lweqt ilhan yid-neɣ akka alamma d 10. Ad nsel i yiwet tezlit, ad nuɣal juste après. Ur cbiɣ tiziwin, di ṭṭlam i sɛeddaɣ temẓi-w, ay iɣidayen, mennaɣ lmut i tawi. Akken ad yethenni wul-iw. Akken ad yethenni wul-iw, Zuhra, imi d-nesla di Radio Tiziri, nesɛa waqila yiwen umsebrid si tmurt i d aɣ-d-isawel, wagi d Murad, ahat ma s-nsel, azul fell-ak. Azul fell-ak ay ameddakel. Allô? Oui, azul fell-ak, la d ak-d-nsel. Murad, ansi ɣ-d-tsawleḍ? Murad isawal-iken si Bni Wertilan, exact, si la commune n Ɛin Gral. Ih. Lǧiha n Bni Wertilan. Alors, Murad, tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ ɣef, nemmeslay-d yakan ɣef tikli-agi d-yellan di Tizi Uzzu akked di Bgayet. F acu tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ a Murad? Nekki déjà, c'est le Oui. Membre de l'office local de tourisme de Ɛin Gral, juste nexdem yaɛni l'exposition akked ncélébri Yennayer di Bgayet, à la cité université di Terga Uzemmur. D'accord. Nexdem di letnayen d ttlata. Mais lḥemdullah, ça passe bien. Nexdem l'exposé par les plats traditionnels, les objets traditionnels, akked les conférences. Aṭas n Yeqbayliyen i iruḥen, bdan s'intéressent tura ɣer Yennayer, d acu neɣ xaṭi, amek i ten-twalaḍ keččini? D ass amezwaru i txedmem l'exposition-agi? Voilà, c'est le problème avec l'internet, s-iniɣ i Murad ma yezmer ad aɣ-d-iɛawed asiwel ɣer 0 753 0 9 51 19. Kkret ad neddu, targazt tameṭṭut ar ten-d-ssawlen. Neǧǧa tasekkurt texreb-as tefsut gar iṣeggaden. Kkret ad neddu, targazt tameṭṭut ar ten-d-ssawlen. Neǧǧa tasekkurt texreb-as tefsut gar iṣeggaden. Lexbar d amaynut, am ass ad t-neḥkut gar isemmamen. Lexbar d amaynut, am ass ad t-neḥkut gar isemmamen. Aṭas i nettrut, lferḥ ur yettfut, nbedd gar-asen. Aṭas i nettrut, lferḥ ur yettfut, nbedd gar-asen. Ɣillen-tt akk temmut, teqqel d lal tmurt. Tasekkurt lebṣel ɣer wallen. Kkret ad neddu, terkeṣ tameṭṭut ar tin yessawlen. Rekben-aɣ wid-nni, yeqqel-aɣ d aɣilif d lqerun aya. Rekben-aɣ wid-nni, yeqqel-aɣ d aɣilif d lqerun aya. Rran-aɣ rrif, tamɛict n bessif, ur s-nezmir ara. Ad nuɣal-d mar lǧiha-inna n At Wertiran, yid-neɣ Murad. Murad, azul. Naɛam. Azul, azul, azul. Alors, Murad, voilà, donc c'est les aléas du direct, tegzem téléphone. Tenniḍ-iyi-d keččini, vous faites partie de l'office du tourisme, lǧiha-nwen. Tḥeḍrem i, neɣ txedmem Yennayer, d ass amezwaru i txedmem di lǧiha-agi n Bgayet? Allô, allô? Oui. Nniɣ-ak d ass amezwaru i txedmem Yennayer-agi, neɣ xaṭi? Ala, chaque année nxeddem-it, chaque année nxeddem-it, ilindi ncélébri juste di Sṭif. Di Sṭif, la ville, Ɛin Fewwara, puisque nebɣa ad ncélébri di lǧiha n Sṭif bac ad nessaɛlem Aɛraben, ma widak ur tewwiḍ ara la culture n Yennayer, bac ad ɛelmen s les traditions-nneɣ, ad ɛelmen s lɛidayen-nneɣ i nesɛa akka, d acu i d lmeɛna-s, d acu i d lqima-s. Aseggas-ayi c'est programmé ncélébri dinna di Bgayet. U lḥaǧa i yellan lɛali, ncallah mazal ɣer zdat, ncallah ad ncélébri di Alger, di Bumerdas, di kull timdinin n Lezzayer, bac ad nessiweḍ un message akk i kra wellin di Lezzayer, d acu i teswa tmaziɣt ɣer ɣur-neɣ, d acu i yellan di Yennayer, akk leḥwayeǧ, ncallah ad nessiweḍ akk i kra win ur yesɛin ara lḥaǧa i yellan, yeɛlim d acu i lmeɛna n Yennayer. Llan aṭas n leɛbad ur ɛlimen d acu i lmeɛna n Yennayer. Kan ciṭuḥ, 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 alma nesselmed akk leɛbad, alma nessiweḍ-asen akk message i yettwid ad yaweḍ, ncallah. D'accord, tanemmirt, tanemmirt, hat yiwwas tqeɛɛed cwiya akka tilifun, ad ken-id-neɛreḍ bac ad d-temmeslayem akka xilla neɣ aṭas sur l'organisation. D acu, amek i tqeddcem dinna, amek i txedmem Yennayer akka-na. Tanemmirt, le prochain, melmi ad tesɛum un autre, c'est-à-dire, llant leḥwayeǧ i la d-ttheggim i waggur i la d-ileḥḥun, ahat le mois d'avril, neɣ xaṭi? Bien sûr, bien sûr. Nettheggi-d, mazal-aɣ nettheggi-d aṭas n leḥwayeǧ bac ma ncélébri akken i tenniḍ i waggur n avril, ncallah, le 20 avril. Nessaram, ncallah, ad nexdem xir wakken yella nxeddem, bac ma nessiweḍ un message bien, bien i lɛibad, ncallah. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Sɛiɣ kan, Oui. Ma maɛlic, barka, ssiwḍeɣ cwiṭuḥ sslam i uma yella wamek. D'accord, bien sûr, atan ar ɣur-k usawaḍ. Oui, Murad. Maɛlic, nekk ad ssiwḍeɣ sslam i wakk kra n Leqbayel. Ad ssiwḍeɣ sslam i Leqbayel akk, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i Leqbayel akk. Ad s-iniɣ i la famille Cmini, dagi di tɣiwant n Ɛin Lgaraj, ad sen-belleɣ akk sslam-iw. Belleɣ sslam-iw i la daïra n Bni Wertilan akk, akk i Leqbayel, akk Leqbayel, la petite Kabylie, la grande Kabylie. Ad d-iniɣ i Leqbayel, ncallah, afus deg ufus, akken i wala nseddu tamaziɣt, akken i fi bɛid, fi bɛid, ad traḥ ɣer tout le monde, ncallah, ad taweḍ akk i tmura, ncallah. Ad d-iniɣ, ad ssiwḍeɣ tani cwiya, ad s-iniɣ i la famille n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad hen-iṣber Rebbi, ncallah, ad irḥem Rebbi argaz zzaɛim i yellan zzaɛim n zzuɛama. D acu tani daɣen, ncallah, nessaram la radio n Tiziri, ncallah, ad ɣ-d-tẓur kra n wass. Ad nruḥ, ad nruḥ. Ad nebdu yakan, nruḥ ar dinna. Tɣiwant n Ɛin Garaj, la daïra n Bni Wertilan, puisque d amkan i yellan yelha mliḥ, mliḥ, llant leḥwayeǧ, ncallah, nekkni nessaram ad d-tasem ad ɣ-d-tẓurem, ncallah. Ad nexdem lḥaǧa i yellan telha dayen, ncallah. D'accord. Tanemmirt a Murad, tanemmirt, ad k-ǧǧeɣ lehna, axaṭer aṭas imsebliden i la ɣ-d-yessawalen. Ad ak-iniɣ afud ameqqran, afud ameqqran, ad k-ǧǧeɣ lehna. Merci, barakallahu. Tanemmirt. Salam ɛlikum. Ya baba, semḥ-iyi aṭas, fhem-iyi. Mačči d ul-iw i k-iǧǧan, sel-iyi. Ya baba, semḥ-iyi aṭas, fhem-iyi. Mačči d ul-iw i k-iǧǧan, sel-iyi. D lmeḥna n tmurt-nni, berka-yi. D lmeḥna n tmurt-nni, berka-yi. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weddreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. D udem-iw i ibeɛden fell-am a yemma, ula d nekk urgaɣ uḍan ɣef annect-a. D udem-iw i ibeɛden fell-am a yemma, ula d nekk urgaɣ uḍan ɣef annect-a. Ya ten-ixḍa Rebbi ur ɣ-fkin lehna, ya ten-ixḍa Rebbi ur ɣ-fkin lehna. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weddreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. Sslam-iw yettaweḍ-iken-in ay atmaten-iw, ala kenwi i d-icerken d wexxam-iw. Sslam-iw yettaweḍ-iken-in ay atmaten-iw, ala kenwi i d-icerken d wexxam-iw. Ɣas di lɣerba i lliɣ, ḥudreɣ f nnif-iw. Ɣas di lɣerba i lliɣ, ḥudreɣ f nnif-iw. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weddreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. Beddleɣ isem iman-iw, ttuɣ akk lwaldin-iw i ḥemmleɣ. Ɣas akka weddreɣ temẓi-w, di tmura medden i ttnadiɣ ad ɛiceɣ. Beddleɣ isem i yiman-iw. Tasaɛet attan d 9:56 dqayeq, ur ɣ-d-mazal ara aṭas lweqt, mais nruḥ quand même qila ɣer tmurt n Leqbayel, encore une fois. Yid-neɣ Aksil, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a gma, azul akk imsefliden n Radio Tiziri. Tanemmirt, d ass amezwaru i d-tsawleḍ. D tikkelt tamezwarut, oui. Voilà, donc, atan ɣer-k usawaḍ. Tazwara, wen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i uɣref akk aqbayli, i Tmazɣa s umata. Wa ad d-rnuɣ awal-iw, bon, akka tsurfem, xaṭer je viens de me brancher, tura kecmeɣ di lxedma, tura brancheɣ akked la radio, mais ẓriɣ akka à peu près, il y avait l'intervention de Mass Bouaziz, et cetera. Donc, s-nniɣ tanemmirt i Iqbayliyen d Teqbayliyin i d-ineɣlen iḍelli ɣer Tizi Wezzu. Tanemmirt. Lḥan di tikli, d wid ilḥan di Bgayet. Lḥan ɣef ufran iman n tmurt n Iqbayliyen, donc ad rreɣ tajmilt i yal Aqbayli d Teqbayliyin, i yimeɣnasen n umussu n ufran iman i tmurt n Iqbayliyen. Wa ad rreɣ tajmilt aussi i Mass Bouaziz Ayt Cebbib. Voilà. Donc, alors, kečč, ur aɣ-d-tenniḍ ara d acu-k, neɣ ur ɣ-d-tenniḍ ara d acu-k keččini, d acu leqdic-ik par rapport à le mouvement-agi, neɣ d yiwen d aqbayli am iqbayliyen nniḍen, neɣ? Non, je fais partie du bureau du MAK Michelet. Donc, aql-i le bureau le MAK Michelet, Igawawen. D'accord. La confédération Igawawen. La coordination Michelet, d ameɣnas, am nekk am imeɣnasen. Amek i ten-twalaḍ, axaṭer d amaynut, le MAK lǧiha n Michelet, neɣ d widak ɣas akken d iqbayliyen, mais amek i ten-twalaḍ, iqbayliyen n lǧiha n Michelet, c'est bɣan ad kecmen akka ɣer tikti akka n tmurt taqbaylit, neɣ xaṭi, comment tu les vois? Nekkini, amussu n le MAK, ma d-iniɣ Michelet, nekkini akka qqareɣ, même imeɣnasen, imeddukal-iw, un peu partout les régions nniḍen, qqareɣ-asen Michelet, c'est le fief du MAK. Ayen yellan imeɣnasen n le MAK di Michelet, yeɛni, s leqder i yal la région yellan di la Kabylie, mais ayen yellan imeɣnasen n le MAK di Michelet, zemreɣ ad k-d-iniɣ ulac-it di les régions nniḍen. Mazal ur tenqedwa ara di Michelet, ihi? Mazal, zemreɣ ad k-d-iniɣ, il y a des régions akkagi, di Michelet, c'est à 99% MAK. C'est d leɛrac, d Igawawen, c'est à 99% MAK, ma d-nadder am le cas n At Yellilten, par exemple, neɣ Aqbil, neɣ, c'est des régions, donc, Michelet, nezmer ad d-nini, c'est le fief du MAK. Xas ulamma akkagini, akka llan kra n wudmawen, ilaq ara ten-id-nessiti. Bien sûr. D tidet n Michelet, lameɛna Michelet ilaq ad tt-id-nettader s imeɣnasen n teqbaylit, wigini, c'est une poignée kan akkagini, ur wwin ur rrin. D'ailleurs, à chaque fois qu'on fait un meeting neɣ une activité du MAK di Michelet, ad teẓreḍ lɣaci d-ittenɣalen, lɣaci i yebɣan ad adhérin. C'est vrai que c'est pas obligé tout le monde ad yili militant, mais tout le monde est sympathisant, ttkontaktin-aɣ, ttqadaren-aɣ lɣaci di Michelet, ttḥewwisen ad fehmen acu i yellan d amaynut ɣef umussu neɣ ɣef umennuɣ-agi aqbayli. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est vrai que akka, on trouve des difficultés parce que, am akka k-d-nniɣ, la poignée-agi i yellan dinna i Michelet, akka, ḥemmlen akka ad sluɣen tamda. D acu, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ireṣṣa mliḥ le MAK di Michelet. Amek i twalaḍ imeɣnasen, enfin, que ce soit la télévision algérienne, neɣ adabu n Lezzayer, par rapport à la marche-agi d-yellan, est-ce que hedren-d fell-as, est-ce qu'ils ont évité, neɣ amek i, yeɛni, après la marche, d acu mi tesliḍ, ahat? Bon, nekkini, akkagi, je fais de temps en temps, akkagi, un tour sur les chaînes-agi algériennes. Tama tigi privé, neɣ tigi n l'État, bon. Comme d'habitude, quand il s'agit du MAK, ur d-heddren ara. Taggara-agi, uɣalent les chaînes télévision, même ttivitin, même tiyita ttivitin ad d-wten deg-neɣ. C'est-à-dire que, akken qqaren, Bɣan ad ken-ttun, quoi. Exactement. Mais, au fond, neẓra belli nesrewt-iten. Nesrewt-iten. D'ailleurs, iḍelli nekk, bon, j'ai pas assisté à la marche. Je suis très loin de la Kabylie, aql-i di le pays voisin. Donc, iḍelli yewweḍ-iyi-d lexbar, d'ailleurs, la caravane i d-iruḥen si Michelet ɛeddan-d ɣef warrac-nni n At Yiraten, bac ad xedmen caravane akkenni, ils ont été arrêtés dinna deg barrage, c'est-à-dire pour les empêcher ad leḥqen à la marche, voilà, akka, leur vieille méthode, comme d'habitude, bac ad ruḥen. Zik ttruḥun ttreprimin-aɣ dinna di Ḥesnawa, anda i tettdimari la marche, tura ẓran belli ur zmiren ara. Surtout. Parce que mačči d ayen aqablen lɣaci d-inneɣ iḍelli ar Tizi Uzzu, nekkini, bon, d ayen walaɣ kan sur Facebook, et cetera, mačči d ayen ad tḥebseḍ. Tura c'est un tsunami, c'est un tsunami d-iɛeddan iḍelli Tizi Uzzu. Donc, acu ak-d-iniɣ, au niveau du pouvoir, sûrement srewt-iten. Surtout. Iɛreq-asen acu ara xedmen, atan officialisin tamaziɣt, mačči d yiwet. Surtout, nniɣ-d belli tura, axaṭer si tiyita-nni n 80, twalaḍ belli tamurt n Leqbayel xedmen-as ibarajen un peu partout. Ahat f ayen i ugaden tiyita nniḍen si 80, f ayen i Tura, anda i teddiḍ, abrid i tuɣeḍ, ad tafeḍ deg-s abaraǧ, ad iniɣ, ufan tisbiwin, d ayen, pardon, Ɣef ccɣel-agi-nni n l'armée di tmurt n Leqbayel, nekk akka zgiɣ qqareɣ, llan wid yettaḍsan, llan wid akkagi. Mais pour moi, l'armée algérienne en Kabylie, elle est en train d'étudier le terrain. Tugad, tugad un jour ad tili lḥaǧa di la région-agi-nni, neɣ tmurt-agi-nni plutôt, tmurt-agi taqbaylit. Donc, ils sont en train d'étudier le terrain. Qqaren le terrain n tmurt n Leqbayel. Bac en cas zdat, ma yella ka d-illan, quelque part ssnen le terrain. Diɣ bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, puisque taddart n At Ḥmed. Oui. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt tameqqrant i imeɣnasen n le MAK i yellan ass-nni iɛawen-aɣ di l'organisation. Ass-nni lǧanaza, ttarraɣ-asen tajmilt, ama d imeɣnasen n At Yiraten, ama d imeɣnasen n Micli. Yeɛni, rran-d i teɣri i d-tefka taddart, win i yellan ɣef uqerru l'organisation, parce que c'est le village qui a organisé. Donc, rran-d i teɣri, il y avait une équipe akken d tameqqrant, imeɣnasen n le MAK, ils étaient là la veille, ils ont passé une nuit blanche. Dinna, d'ailleurs, j'étais avec eux. I yella Yusef Yusef Gouda, i yellan akk d imeddukal-iw akk, d'ailleurs, ssawaḍeɣ-asen akk azul. C'est bel et bien d imeɣnasen n le MAK, donc ad sen-rreɣ tajmilt, ama d imeɣnasen n Micli, ama d imeɣnasen n Larebɛa n At Yiraten. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt-nwen tameqqrant. C'est un plaisir, yeɛni, pour la première fois, qiɛda dagi, deg umaṭṭaf-agi n Radio Tiziri, mais mazal lxir ar zdat. Mazal, mazal. Tanemmirt tameqqrant, ad ak-ǧǧeɣ lehna, et puis ar tufat. Ǧǧiɣ-ak lehna. Xaṭi, xaṭi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt. Voilà, donc, eh bien, nɛedda s 5 dqayeq, ad as-iniɣ tanemmirt i widak akk i d aɣ-d-icerken ɣer tedwilt-agi, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant aussi i Faḍila i d-iheggan yid-neɣ tadwilt-agi, i widak akk i d aɣ-d-isawlen, i Mass Baɛziz Ayt Cebbib, d imsebliden-nneɣ yerkul, ɣas ur zmireɣ, ɣas ur wwiḍeɣ ara sɛeddaɣ-d yark widak i yebɣan ad d-ɛeddin ɣer s asawaḍ. Mi ad asen-iniɣ aql-aɣ yid-wen. Radio Tiziri dima teddu, ḍemɛeɣ ad tesɛeddim lweqt ilhan. Ad awen-iniɣ encore une fois aseggas ameggaz. Ar tufat, ar azekka, s tezlatin, azekka si 9 alamma d 10, tizlatin-nwen akken i tuɣem tanumi, widak i d-iheddun tizlatin-nsen. Et voilà, nekfu tadwilt-agi-nneɣ s yiwet n taɣect n Lewnis Ayt Mengellat, iḍ ameggaz, s tirga lɛali. Wis ma llan ad tnadiḍ neɣ yakka yewǧed umekkan. Axaṭer lehmum kfan. Ih, ruḥ eǧǧ-iyi ma teɛyiḍ ad Tbeddleḍ amkan tikwal, steqsay ul-im. Ɣur-m ass-nni.